Perang Emu adalah peristiwa aneh yang terjadi di Australia pada tahun 1932 ketika petani berjuang melawan populasi emu yang merusak ladang. Setelah Perang Dunia Pertama, banyak veteran kembali dengan senjata dan berharap bisa mengatasi masalah ini. Meskipun pemerintah mengirimkan pasukan bersenjata, emu terbukti sulit untuk ditangkap. Burung-burung ini bergerak cepat dan cerdik, menjadikan upaya tersebut gagal. Dalam waktu singkat, kampanye ini dianggap konyol dan diakhiri tanpa hasil. Perang emu kini menjadi simbol ketidakmampuan manusia melawan alam, serta menyoroti hubungan antara manusia dan satwa liar di Australia. Kejadian ini menambah warna pada sejarah unik negara ini,